Okay. Wrócimy tutaj jeszcze pompką, zobaczymy, czy nic złego się tu nie dzieje. Jest ok. Teraz sobie będziemy to dokręcać, tak jak już wcześniej wspominałem. Przy montażu nie zapomnijcie o tej tulejce. Nasmarujemy ją trochę. No i instrukcja tutaj jedynie jednoznacznie podaje, żeby wprowadzić ją napisami do wewnątrz, czyli w stronę wałków, i tak też zrobimy. Z tej strony są napisy, z tej nie ma, z tak ją wsadzimy. Stulejka dystansowa. Później jak będziemy sprawdzać osiowanie tych jakby zębatek, czy są włosi, to się nam przyda. Taka ja jest potrzebna. Dobra. Weźmiemy teraz, ja wykręcę każdą śrubę po kolei. Jeszcze ją przeczyszczę i dam odrobinę niebieskiego Loctite'u. I całość dokręcamy. Całość dokręcamy na 10 do 14 Nm. Ja sobie to dokręcę na 12. Najpierw wszystkie na dychę pojadę. Stawimy klucz i będziemy zaraz dokręcać. Na razie no tak, dobra. Najpierw wykręcę każdą śrubę pojedynczo. Tego mocno nie łapałem, tylko tak. Przejrzymy. Damy kapkę niebieskiego Loctite'u. Znaczy tam szczeliwa, to nie jest Loctite akurat. Taką kapeczkę i kręcimy to sobie z powrotem. Dokręcimy na 10 Nm. I tak z każdą śrubą po kolei. Ok. Przykręciłem wszystko na płytę na 10 Nm. Teraz poprawiam wszystkie 6 śrub. One 13,5 Nm ustawione. W specyfikacji jest 10 do 14 Nm.
Dobra, zajmiemy się wyosiowaniem pompy oleju teraz. Normalnie procedura mówi o instalacji tego na kołki. Takie specjalne narzędzie jest. Ale niestety do tej pompy te kołeczki nie pasują. Płytę mam już dokręconą. Teraz tak. Luzujemy wszystkie śruby od pompy. Tak, żeby to było w miarę luźno. I teraz obracając silnikiem będę je pomalutku dokręcał. Z każdej strony. Po kolei, tak jak jest w sekwencji. To nie takie proste. Aż do momentu, aż te dwie właściwie to na koniec. Do momentu, aż dotkną. Kilka obrotów. Chyba będzie. Ok. Wracałem pompę jeszcze i po kolei dokręcałem. Mając te dwie luźne śruby. Wszystkie cztery miałem luźne. Po kolei najpierw tą dokręciłem na 5 Nm. Zrobiłem parę obrotów. Obrót. Kolejną. Następnie te dwie dokręciłem na 5 Nm i jakbyśmy mieli pompę mniej więcej wyosiowaną, ustawiamy sobie tutaj na przyszłość, tutaj pod kątem prostym do tej płaszczyzny z tą kreską, później będzie to potrzebne do instalacji zębatek. A jeszcze po kolei tutaj każdą śrubę kręcę
Dam dosłownie kapeczkę, bardzo małą ilość niebieskiego Loctite'u. Każdą ze śrub najpierw na te, które nie są jeszcze. Reszta jest cały czas dokręcona, wykręcamy je pojedynczo. I dajemy sobie niebieski Loctite. Ok. Dałem trochę niebieskiego Loctite'u na śrub, dosłownie odrobinę, żeby on gdzieś tam się nie wycisnął, nie wpadł w kanały olejowe, ale dla pewności, żeby to trzymało. Teraz dokręcamy zgodnie z sekwencją na moment 12 do 14 Nm. Ja zrobiłem sobie 13, 1, 2, 3 i 4. I powinno być ok. 1. Dwa. 3. 4. Ok, tak musi zostać. Przekręciłem jeszcze sobie pompą kilka razy. Chciałem zobaczyć, czy daje ciśnienie, i pojawił się w końcu czyściutki olej. Więc jest dobrze. Tak ma być, musi się. Wtedy wiadomo, że system już jest wstępnie naładowany olejem czystym. Filtr, upewnijcie się, że filtr jest mokry, że zbiornik jest pełny, zanim uruchomicie później motocykl. Tak ma być. Mamy wszystko pięknie w oleju. Ostatni moment, żeby sprawdzić jeszcze znaczki. Wszystko jest ustawione. Już wcześniej trzeba było to zrobić. Teraz byłby problem z tym. Wszystko pięknie w oleju. Wwalę olej. Tutaj z tej dziurki też siurnęło. Więc pewnie łańcuch z drugiej strony też już dostał trochę oleju. Tak, jest tutaj. Było to nasmarowane wcześniej. Dobra. Pamiętajcie o tej tulejce. Teraz tak, będziemy instalowali. Jak pamiętacie z poprzednich filmików, padł mi w trakcie demontażu, zniszczyłem ten komponent, złamałem jedną nóżkę. Mamy nowy. Mamy nowy prosto z USA. No. Dobra, zainstalujemy go. On musi tutaj wejść w odpowiedni sposób, żeby o tym po prostu nie zapomnieć. Nówka nieśmigany. Trochę go tutaj posmarujemy, żeby miał dobry poślizg. No tak sobie musi tutaj wejść. O. Trzeba go trochę ścisnąć. Dobra, instalujemy nowy ślizg. Go tu posmarowałem. Musi tutaj w te rowki wejść, żeby go nie nadwyrężyć zbytnio. O, tak ma być. Tutaj wszystko jest ok. I instalujemy napinacz.